Czy wiecie, że w Piastowie mieszkają Słowiki? Tak, tak. Jeden z nich zyskał sławę nie tylko w samej Warszawie, ale i na całym świecie. Pewnie domyślacie się, że mówię o Bogdanie Sokorskim. Była sopranem koloraturowym, czyli najwyższym głosem kobiecym. Lata szkolne spędziła w Piastowie i ukończyła nasze Liceum Ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza. Nazywano ją Słowikiem Warszawy. Była wokalistką opery warszawskiej, oper niemieckich. Występowała na scenie wielu europejskich teatrów. Z pasją kształciła młodych śpiewaków. W 2002 roku powstała w Piastowie fundacja jej imienia. Na czele stanęła wyjątkowa uczennica Bogni Sokorskiej, Grażyna Mądroch. Zapraszamy do naszego parku imienia Bogny i Jerzego Sokorskich. Może wśród śpiewu ptaków usłyszycie głos naszej słynnej majstry?